Salut an häerzlech wëllkomm zu enger neier Folg vun Spyro United Trilogy. Fänke mer direkt un. Kucke mer mol wou mer d'lescht Kéier opgehalen hunn. Uh, 24 Prozent hu mer scho gemaach. Ass net schlecht. Hat ech mer guer net geduet. Sou, maache mer direkt weider. Sinn mol gespannt wat eis haut alles esou erwaart hei. D'lescht Kéier ware mer jo richteg gutt virukomm mam eisem klenge Spyro, dem léiwen Draach. Mee e kann awer och rose ginn. Sou, das Abenteuer geht weiter. Sou, wou ware mer elo hei? Mol kucken, hei muss ech mech erëm zurechtfannen hei an der schéiner Welt hei mam Spyro. Ah, dohanne beim Draach, bon, Draach soen ech, mam Ballon dohannen. Ech mengen, déi Missioun hate mer mengen ech scho gemaach. Da kucke mer mol hei, wéi et weidergeet. Nee, waart mol, do ware mer net hei. Nee, ech mengen, hei ware mer, ware mer kuerz just, jo, esou war et. Muss du schon iwwer mech lusteg hei. Oh, hien hei, wat soll deen dann? Ui, Sack. Keen lo Game Over sinn, mengen ech. Kucke mer mol. Wird geladen, hunn ech nach e Liewen. Ah, ech hunn nach e Liewen, Gott sei Dank. Muss ich awer höllisch oppassen hei. Dierf ich mer kee Feeler erlaben hei. Oh ja, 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 komm. Nee. Looss sech awer guer net beandrocken, déi do vu vu mengem Rennen hei. Ech rennen hei duerch d'Géigend, also déi loosse sech awer net beandrocken. Komm schon. Ja, mir hunn e kritt. Sou, wann der eppes wëllt an d'Kommentarer schreiwen, kënnt der dat ganz gäre maachen. Ech géif mech immens freeën driwwer. Da kann ech mech och verbesseren. Sou, kucke mer mol an. Hey, dee mécht doch ëmmer säin Zauber, da muss ech mol eng bëssen. Ui, nee, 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 nee! Ah, lo, do ass et awer eriwwer, lo hunn ech kee Liewe méi. Erneut entzünden. Ja, okay. Spiel verloren. Naja, net esou schlëmm. Kënnt alt mol vir, léif Zuschauer. Spyro kuckt scho ganz traureg dran. Geet jo rëm viru lo. So hu mer dann 4 Stéck. So, ah, da kënne mer eise klenge Frënd de bloen do. Nee, nee, nee. Dat ass e lëschten dat do. So. Das kann huelen mer awer. Hei direkt. Ah, ech hunn noch net getroffen. Ja, so gut, ech hat den awer schon getroffen. Ah! Ich hab gemeint, ich geh noch packen. Ich bin ja ganz schnell. Ja, du mal kritt. Du mal kritt. So, wo Schäfer schon mal gegrillt hat. Ah, hier mal. Lieber mal, den hol ich mal so. Nee, komm schon. Nee, nee, nee. An der hat schon gesagt, nicht viel. So. Nee. Komm nur, komm nur. Nee. Also. Den ass séier, den do an den klenge Pumuckl do. Allez, komm schon. Ah, hu mer en awer kritt. Hat zwar e bësse gedauert, mee mir haten awer kritt. So, gi mer hei erop. Ah, hei. Luftige Höhlen. Gi mer do mol kucken. Bin gespannt, wat eis do esou erwaart. Uh, 2106 Juwelen hu mer scho gesammelt. Dat ass schonn eng Jett. Also mir sinn nach net esou laang gaang, esou laang gaang am Spill. Geet och gutt virun, ne? Also kann man nach e bësse mam Spyro hei üben hei mam Fléien. Während de Bildschirm luet. Sou, da gi mer op den nächste Level hei. Sou, an da si mer erukomm hei um nächste Level hei. Oh, wat sinn dat do nach fir Gestalten? Ah, déi maache sou Äis, okay. Sou, do Feier an Äis, dat verdréit sech net mateneen. An dësem Fall hu mer äh, d'Oberhand gewonnen, soen ech mol einfach sou. Ei, ei, ei. So. Ui, mat dem Wirbelwand huet en do. Muss mer oppassen, dat deen ass net erëm trëfft. Fléi mer einfach bëssen. Voilà. Ah, dee war net op mech virbereet. Den Äismann. Ui. War da, war da gerade Géigner? Ah, do, okay. Ah, noch ein Draach, tipptopp. Den Cyrus. Bitte unternimm etwas gegen die grünen Druiden. Die müssen immer alles verschieben. Müssen immer alles verschieben. Heieren. Ui, ah, okay. So, äh, wo muss man do hin? Awer ah, die Dinger do, okay. Oh nee! Ech hat ging duergoen. Man ech. Treffer ruhig nach kinten duergoen. Probieren wir nach. Wahrscheinlich schon mal. Den haben wir doch schon erledigt hin. Gucken wir mal, ähm, ich muss mir Ulaf vielleicht holen. Ich probiere mal ein bisschen mehr Ulaf zu holen. Nee, schon drin nicht gepackt. Schon drin nicht gepackt. Das gut. Du muss mal eng aner afallen lassen, an die hat nicht gesehen. Dreht einfach einen zu. So. Wie kann ich dat nach man muss eng Léisung dafür ginn. Ech ginn doch mal weider hei vielleicht. Ah, okay, ich hab missen hei noch goen. Déi ass gutt déi do. Aber dat ist dat gewosst, ne? So, ähm. So. Nee, hei ist et och net. Elo sinn ech awer grad bëssen irritéiert hei. Oder ass et vun, nee, vun hei aus konnt jo net sinn. Nee, das, das ist vun uewen awer. Oder vun, vun hei. Ich probéiere mol vun hei. Ech hoffen, et klappt. Nee. Scho rëm dräimol hanneree verluer. Esou ginn d'Liewe fort, léif Zuschauer, esou ginn se fort. Nu mer schon 3 verluer. Si mer genau wéi virdrunner mat bei engem Liewen. Nee, zwee. Zwee Stéck nach. Schon awer iergendeppes hei vergiess. Da kann jo nach Sprinte kann e awer och nach de Spiro ran. Ech muss sprinten, a sou ass et. Oh net! Mein lieber Scholl, et geet jo scho gutt lass hei. Mir maachen einfach elo mol eppes anescht. Ech muss hei ganz anescht virgoen hei. So wird das nichts. Komm, ech rennen emol weider. Irgendeppes hunn ech hei falsch gemaach. Eppes iwwersinn, dat kann natierlech och sinn. Ah, ech misst, ech misst hei eragoen. Ech misst hei eragoen. Oh nee, dat do war alles umsoss eigentlech, déi ganz Szene do lo. Freit das eng riesig Spann von einer doch. Boah. Ich kann die mal nicht foto. Ei, an da gouf de Spiro eiskal erwëscht. Platz treffer wahrscheinlich. So, probieren wir mal einen Anker, das Glück. Nee! Nee, nee, ich glaube, ich muss auch fort. Oh, lass mal eemol do wou en ass. En deet eis jo näischt, soulaang mer net ze no bei e ginn. So. Hie gräift eis awer un, d'Spann hei. Dat ass schonn komesch, ne? Wann e bedenkt, normalerweis gräifen d'Déiere se un, wann een wann si ugräift. Nee, ech muss, ech muss hei op, ech muss hei fort. Ech hunn nach null Liewen, ech hunn nach null Liewen. Uiuiui. Do gëtt knapp, do gëtt eng knapp Geschicht. Ech muss hei fort, ech muss direkt hei fort. Nee, komm! Nee! Huet mech awer erwëscht. Ja, hei geet mer lo bësse sou wéi an der éischter Folg. Kënnt Dir Iech nach erënnere wéi ech zum Schluss do Problemer hat? Geet mer sou bëssen hei lo am Ufank sou, ech e bëssen hei Problemercher hunn. Mee nujee, mir kënnen nëmmen draus léieren. Sou, erneut entzünden. Sou, kréie mer erëm eis 4 Liewe bäi. Sou, dës Kéier dierfe mer awer elo net hei erëm. Ja, hei déi puer Kandidaten hei. Die Waldmänner hei nennen ich einfach mal so. Oh nö. Voilà, geht doch. Kréien dat awer nach hin, gesitt der. An heen hu mer och direkt erwëscht. So, da muss da hei. Dann muss um warten bis hin do. Ah, ja, okay. Oh. Déi Geräischer mech ne. Oh. So hei war mer vill oder net Kristallflug oder machen wir den ne? Wat net? Machen wir den Level ne? Ech wëll ne? Kann man e bëssen hei trainéieren hei. Sou. Mécht erëm säi Looping. Sou. Uh, wat hu mer hei? Ah, hei kënne mer, hei musse mer fléien, okay. Hei muss mer sou, sou däi Réng do huelen. Also, okay. Ja, dat hei kennen ech nach aus, äh, aus dem Deel deemools vun der Playstation. Dat ass flott dat, dat da kann een hei duerch Dénger hei fléien. So. Muss natürlich Geduld hunn, ne? Also. Muss een hei wirklich ruhig bleiwen. Ich muss hei falsch gefilmt, mengen ich, oder? Da kann net sinn, da wat hunn. Ah, nee, ich sinn net falsch geflunn. Geet ëm d'Zäit, dat hei ass erëm esou een, esou ee wéi mer d'lescht Kéier haten do, wou ech, wou ech jo do esou béis Problemer hat. Oh nee, d'Zäit ass ëm! Oh nee! D'Zäit war ëm. Ass awer schnell gaang dat do. So, an enker. Muss mer eis wierklech hei konzentréieren hei. Kee Blödsinn, kee Blödsinn hei maachen. D'Zäit geet D'Zäit geet zimlech schnell ëm, dat fält engem guer net esou op. Denkt een, oh, et geet nach, ne? Dann ass d'Zäit séier ëm. Nee. Nee! Oh nee, so, so, sobal een eech wieder knuppt, da läit en direkt am Waasser. Dat ass, dat ass wierklech e bëssche schued, ne? Also. Enker. Muss mer eis konzentréieren, ob mer da mol d'lescht Kéier war et, ech hoffen net, datt ech erëm esou laang brauch wéi d'lescht Kéier. Dat war jo, do hat ech wierklech laang gebraucht. Dat hat Dir jo gesinn deemools. nach een? Ech mengen ënnen ass nach een. Ah nee, do uewen nach. An dann hei nach, okay. Ah, deen ass do ënnen, okay. So, hu mer déi. Uh, uh, lo hat mer Chance. Lo hat mer eine Chance. So, wo ass den nächsten hei? Oh nee, d'Zäit ass ëm, dat geet sou séier, ne? Fannen et och. Geet mega séier ëm d'Zäit. Concentration. Ëmmer konzentréieren. Ja, dat ass eng, dat ass eng Konzentratiounssaach, ne? Absolut, ne? Also, wann. Ui, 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 ech D'Zäit leeft schonn ellen hei. Uiuiui. Vläicht packe mer et awer nach. So, wat hu mer elo nach? Wat feelt eis nach? Nach een. Ah, do muss mer nach een. Ah, nee, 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 komm schon. Nee, et geet ëm sou knapps. Dat ass wierklech schued. Dat ass wierklech schued elo, well hat mer nach ee Fliger hat eis gefeelt, dann hätte mer et gepackt gehat. Ok, also et ass am beschten wann en hei virgeet, wann een alles esou e bësse spontan mécht, finn ech hei. Déi heiten natierlech, déi kann ee matenee maachen, well déi si jo direkt beieneen. Déi Rescht, do wier et natierlech am beschten, wann een déi einfach esou spontan mécht. Ech hu gemierkt, dat geet net ëmmer alles esou genau wéi een sech dat da virstellt. Ui. Nee, gutt. Dann haben wir noch gekriegt. So, machen wir hei mal den. Oh nee, ech sinn erëm an d'Waasser gefall. Eieiei. Schued hei immer. Dat hätt ech mer natierlech esou net virgestallt. Déi Level hei si schonn zimmlech ähm, ähm, bësse méi schwéier, ne? Well wéinst der Zäit eben halt, ne? Dat ass net, datt de Parcours, deen ass net esou schwéier, ne? Wann du genuch Zäit natierlech hätt, ne? Mee muss ee scho Gedold hei hunn, ne? Fir dat. Déi néideg Rou richteg behalen hunn. Voilà, den hat man och. Ja, mir hunn et gepackt. Mir hunn et gepackt. Mat Äerch hunn ech gepackt. Ouni Äerch géif dat guer net ginn hei. Naja, komm. Klenge Spaass. Also neuer Ver wéi hunn ech net gepackt? Dach. Wéi misst es erneut versuchen? Komm ech grad net no. Glückwunsch, neuer Versuch. Wieso neuer Versuch? Mengs du domadder? hunn se do gemengt? Sou, elo hu mer der gefunden Schätze 2515. Rückkehr nach magische Künstler. Net datt ech de Level schon enker gemat hat. Also wann een wann eent vun iech sollt wëssen datt ech de Level zum zweete Kéier man, da kinnt vläicht drënner schreiwen. Also ech denken datt ech en net gemat hunn. Also ech ka mech och mol ieren ne. Sou. 5 Liewen hu mer. Dat ass ëmmer gutt. Oh hei, do hu mer schonn e grénge klenge Gringen hei. Den hat mer nach net gesinn. Den do. Den kréie mer net futti. Komm hei d'Päis un. Nee, natierlech net. Oi, Stroumschlag huet en nach verpasst. So, Zauberberg. Berge. So, dat ass also nächste Level. Sinn mol gespannt wat eis do sou erwaart. Sou. Sou, erof. Boah, do mer schon direkt hei en riese riese Bier oder en Troll oder was dat do. Hey! Den ass direkt getroff. Mat der Keul. Wo gënnt man gerechnet? Den ass esou schnell komm mat der Keul. Zack, an du krut mer se iwwer d'Bëls. Sou, an hien mam, mam Feier iwwerrascht. Sou. Ja, muss hei, hei muss ich richtig op Zack sinn. Hei. Oh nee, können wir eng Chance mehr? Ja, okay, gut. Gutt, gutt. Ah, da geet mol, hei komme mer mol besser virun. So, am nächsten Draach, wen ass dat dann? Den Jarvis. Willkommen in den Zauberbergen. Hier gefällt mir die Superladung am besten. Zeig es diesen Zauberern! Zeig es diesen Zauberern! Sécher, maache mer dach direkt. Sou, yes. Ah. Komm hei erof hei. Aufgepasst, de Spyro kënnt. E mécht iech Feier haut dem Aarsch. Op gutt Lëtzebuergesch gesot. Dat passt richteg. Dee Sproch passt tatsächlech rein. Sou, nächsten Draach. Dann hu mer do den Jexus, Hexus, pardon. Klasse Spyro! Danke für die Rettung! Dank fir déi Rettung. Gär geschitt. Null Problemo. Nee, nee, raus hei. Raus aus dem Waasser, Spyro. Du kanns net schwammen. Kanns villes, awer net schwammen. So. Zack, kann den och. Nee, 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 nee. Ass den och schonn do? Dee laacht sech ëmmer, dee laacht sech kapott ëmmer hei. Nee, nee, nee. Gees de wech. So, hu mer mol en Ee hei. Déi muss mer jo och sammelen. Tack. So. Dann ass en Draach. Man direkt drei Stück Moneen. Wann lo ganz schnell si, kann man déi drei Moneen. Ja, voilà. Am nächsten Draach ass de Lukas. Hör zu, Spyro. Nah beim Wasserfall in der Heimat der Artisanen gibt es einen geheimen Ort. Spring dort mal auf die Steine. Heimat der Artisanen, Wasserfall, klingt gut. Klingt gut. Allen Drachen gefunden. Maja, dat héiere mer gär. Nach Hause. Ja, mir wëllen nach Hause. Si mol gespannt, wat en nach esou alles fir fir Fertigkeeten a Fäegkeete kann erlernen mam Spyro. Géif mech mol ganz interesséieren. Vläicht iech och. Vläicht méi grousst Feier, also wat en aus dem Maul kann späizen. Ah, den lila Diamant zum ënnerkritt sou. So, muss man do hei. Dann iwwerleeën mer, wo muss hei hin? Do war mer. Gëtt jo och ëmmer ugewisen hei uewen do. Am Diamant, also uewen do gesitt der den den ähm, orange Diamant do, dat heescht nochmal gemaat hunn. Kristallflug, ich mein, den, den hat man schon gemacht. Gucken wir mal da oben. Ist ewech. So, den dran. Sto den, dat geet an net duergoen. Nee, tatsächlich, e kann wierklech net schwammen, den Spyro, dat ass natierlech schued. Mer hei wierklech vill Gewässer hei hunn am Spill. Wirbelviel. Ich mein, den hat man noch net. Nee. Oh, doch, den hat man schon. Ah, hier noch mal. Oh, diese gewieften Diebe verstecken sich überall. Äh, äh, bist du so gut und holst fünf Dracheneier von ihnen zurück? Sécher maache mer dat. 5 Stéck, mir hunn der jo schonn 3. Feelen ons nach zwee. Ah, kréie mer nach hin. Springe mol schéin hei. Ui, nee, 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 nee. Komm. So, hatten wir och. Wo muss ich da lo hin? Dat ass gutt, déi do. Well ech och denken, wat mécht hien hei? Wat gutt deens, wat ech schon denken. Ah, ech muss och kucken hei, wou ech hei. Oh. Gefällt mir mal. Oh. So, ähm. Mal hin nach. Nee, alle kommt schon. Ah, ummachen. Die kleinen. Nee, kommt schon. Nee, nee, nee. Nee. Oh, rum, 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 soff. Net scho rëm. Kann net wouer sinn. Ech wär dauernd hei stierwen. Do war mer, do war mer och. So, wo muss man do hin? Sinn mol gespannt, wo mer mussen hin. Ja, hei war mer meng schon, dat war just hei kucken. Ah, da gesinn, den ass einfach do. Den ass einfach opgesprungen do. Ja, ass gutt, déi do. Ey. So, ähm. Moment. Ah, den ass so schnell, den do. Dee ka sou schnell sinn, déi sinn ëmmer sou schnell wann wann se hier halten kann. Ähm, ech mengen hat ech och scho gemaach den do. So. So, grad och hei bëssen hei. Luftige Höhlen hat man, hat man déi schon? Ech kann mal kucken. Ech sinn wohl selwer hei e bëssen duercherneen hei. Luftige Höhlen hat man déi do haten. Et si souvill kleng Levelen, ne, déi, déi mol net grouss sinn, ne, mee wou s du einfach schnell duerch méchs an dann, dann dunn denks de, jo, Geet direkt op den nächsten erëm, op den nächsten. An dann huet een sech emol eng Kéier schnell vergiess, ne? Ech weess net, ob kennt der, ob der dat och schonn hat an de Spiller. Denken ech och, do waren do nach ne. So. Guck mal, hei waren luftige Höhlen. Ja, hei war ech schon. Okay, ne. Gi mer hei raus, lo Spiel beenden. Dann weider direkt. Muss mal kucken, äh, besser verhalen, wo mer als lescht waren. A wat ech iech nach wollt soen, léif Zuschauer, Deemnächst maachen ech mam Paul Deleon, dat ass den, deen deen de Gamertreff gegrënnt huet, maache mir e Gewënnspill. Dat heescht, hie mécht e Gamer vun der Woch an de Gewënner dovunner, déi kommen dann, kënnen da bei mech an de Stream kommen an ech stellen dann eng Fro. Wa dee se richteg beäntwert, da waarden ech, da kritt eng Belounung. Méi derzou gitt der nach gewuer deemnächst. Sou, lo geet et weider hei. Ui, hunn ech awer hei gutt erwëscht ginn hei. Ah, ma hei war ech doch schon. Egal, ma hei war ech doch wierklech schon. Net schlëmm. Ähm, Oh, da war ich bal erop komm und gesinn. Da muss man awer do rop. Ich will elo unbedingt do packen fir do rop. Ja, dës hu mer gepackt. Endlech. Dowéinst komme mer och vill net weider, ne? Well mer hei hu misste weider. So, ähm. Kënnt da kréie mer d'Belounung hei. Sou, an nächsten Draach hei, wien ass dat dann? Den Ajax, wéi Ajax Amsterdam. Die nerven mich echt. Wenn ich groß und stark bin wie du, mache ich sie alle platt. Merk dir bis dahin, dass die Superladung dich unbesiegbar macht. Bei giel Diamanten, déi hat mer awer och nach net, mengen ech. Oder dach, nee, dat ass ja, mir haten awer schonn déi. Oh, wat hu mer hei? Ui, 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 explodéieren, okay. Kënnt awer eng, kommen Diamante raus, dat ass ja cool. Hei feiere mer Silvester schonn éischter. Oh nee, nee, komm, nee, nee. Keng Dummheet hei, mach Spyro, keng Dummheet hei. Nee, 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 nee. Ass hien och do? Sackgesicht. Ui. Spillt mat mir Verstoppjes hei. Nee, Fänkjes. Nee, komm. Ech kréien dech schon. Ech kréien dech. Oh. Dann net. Ah, lo mer en erwëscht. An en Ee hu mer och kritt. Dat heescht nach een Ee, dann kënne mer bei den ähm, Ballonsfuerer dohanne goen. Nee, ech sinn och erëm erofgefall. Ui cool. Ah, dat do ass nice. Dat do ass richteg cool. Dat do ass richteg cool. Okay, an dann? Nee. Ah, d'léif Engelen hei, déi hu mech zréck. Dat ass zwar richteg cool, dat do. Warte mal, ich muss. Nee. Denken, die loossen dat lo net zou, dass ech hei verléieren. Okay, nee, warte, ich muss hei e bësse méi. So. So, voilà. Ah, nächsten Draach, den hu mer da lo, de Cedric. Kombiniere deine Superladung mit dem Springen und Gleiten, um die luftigen Höhlen zu erkunden. Nee, nee, nach Hause wëlle mer nach net goen. Ech kucken hei nach. Oder wat? Nee, ech ginn awer léiwer. Ech mein, hei hu mer alles lo. Oder net? Ech kucken net kuerz. Nee, ech denke schon, datt mer alles hei hunn. Oder fällt vläicht dohannen nach? Ech ginn awer mol dran, ja. Ah, die luftige, ah, die Höhlen zwar kun ich sot jo. Wat sinn ech een? Net du gesot, ich muss da hin. Hei waren wir doch schon. Hei waren wir doch schon, ne? Grad och elo bëssen. Ja, waren wir schon. Da muss man awer do uewen enker zréck goen. Wow! Wirbelwind hei. So. Dann enker heiner. Muss erëm zréck. Zurück nach Hause. Nee! Ah, d'Engel hunn mech erëm zréck. Déi léif Engelen. So, lo nach Hause. So, lo nach, nach een. Nach een Ee brauche mer. Da kënne mer an déi nächst Welt. Sinn ech och grad iwwerleeën hei, ech hat Iech jo virhinner gesot, do, datt wann een do uewen den orangen Diamant huet, wann en dann d'Level gepackt huet, mä iergendwéi ass iwwerall den Diamant iwwerall, meng ech, nee, oder gesinn ech dat falsch? Äh, déi doten, meng ech, oder hunn ech deen nach net gemaach, deen doten? Alpenkamm, hunn ech dee scho gemaach? Ech weess et net. Ech weess grad wierklech net. Ech ginn einfach mol dohinner. Ech ginn einfach mol dohinner, ech riskéieren dat einfach mol. Well mir brauche jo eh déi, déi 5 Eeër, ne? Vläicht hat ech an engem Level den dee vergiess iergendwou, dat kann natierlech och sinn. Well soss komme mer hei vun hei jo souwisou net fort. Mir brauche jo den déi 5 Eeër fir bei de Ballonsfuerer ze goen. Ich meine, hei war ich schon, oder? Gucken. Ui! Ui. E war nëmmen do eng kuerz wiederkomm, du war schon benommen. Nee, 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 keen Zauber. Ah, nee. Kommt dat lo rëm geschéien? Missen déi Engel erëmkommen an eis zréckhuelen. Hm. Ech ginn einfach mol méi erop hei wéi d'lescht Kéier. Ja, voilà. Geet dach. Laacht den, laacht den mich aus. So. Net schlimm. So. Warte mal. Oh. Déi ëmmer Geräischer man. Oh, do war knapp. Richtig knapp. Ah, do geet nach an. Ui, nee, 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 komm schon, nee. Ja, et geet natierlech immens séier, wéi der gesitt, ne? Also enker net opgepasst an läit een am Lach. Net schlëmm, mir ginn net op. So, lo. Si lo ze schlofen an gëtt eng dervun. Dat ass gutt, déi do. Nee, nee, nee. Dat ass wierklech e schéint Spill, wierklech. Also ech kann iech dat wierklech just empfehlen. Also wierklech, mécht wierklech Spaass. Also es Du muss just nach kucken, wéi ech de leschten Draach dran do kréien. Awer dee war do, dohannen. Oder hei eriwwer war, mengen ech. Dee war do hannen do hannen do hannert dem Dingen do okay. Da komme ich am besten do hin. Ah. Keiner. Ah, cool. Kann noch mat him an. Kuck, du gesitt dat, dee, dee brauch ech nach. Geet natierlech och net méi erop. Ganz gutt kucken hei wou ech hei nach muss hin, well dran ass den wéi gesot den dee brauch ech onbedéngt nach den sou wichteg déi Draachen do. Nee nach Hause wëll ech schon net war mol. Ech muss irgendwann drunter kommen. Ah nee, war nicht do. Du war auch gut. So, ja, de Schwierigkeitsgrad gëtt ëmmer méi schwéier, natierlech. Wat ass denn hei? Do komme schon do, wann ech erofkommen. Néierens. Nee. So, das wusste ich dat do. War jo grad erofgaangen, hat der gesinn, ne? Das ist schon komisch. Schon hei aus. Einfach rafflen, ich probieren da mal. So. Yes, tipptopp. De Kelvin. Denkt dran, die blauen Diebe haben auch außerhalb der Welt der magischen Künstler Eier gestohlen. Keine Sorge, ich kümmere mich um sie. Alle Drachen gefunden, alles gut. Natürlich brauchen wir auch mal da ist den, ne? Ach, do ass erëm deen, dee klengen do, deen hat mer do elo gesinn do. Wo ass deen dann? Hab dee grad nach hei gesinn. Ah, do ass en, de klengen. De klenge Lëmmel hei. So, muss man de Sprint aleen hei. Deen huet dach en Ee an der Hand. Ja genau, deen huet en Ee an dat brauche mer onbedéngt. Yes! A mir hunn et. Fënneft Eeër. Fënneften Ee hu mer och. Da kënne mer bei deen een do goen. Do kënne mer heem goen. So, da muss mer kucken hei. Das war de Sprint mol hin hei. Alles Büro. Ass egal. Mir verluer, mee dat ass net schlëmm. An dësem Fall ass et net, net schlëmm. Wir drécken einfach ähm, Ah nee, wa mer den Menü zrécken, da komme mer erëm ganz zréck. Nee, dat wëlle mer jo net. So, ech ginn einfach uewen ja zréck an dann kënne mer raus aus dem Level kommen hei. Brauch op hei. Tack, tack, tack. Also gi mer bei de Ballonsfuerer, kommt mer wat heen ze soen huet. Wäert wahrscheinlech schon déi, déi nächst Welt op eis waarden. Rückkehr nach magische Künstler. Sou, wou mer da de Ballonsfuerer, wou mer deen elo? Muss man Ausschau halen den Ballon. Ui. Déi hu mech ausgelaacht. Muss bestrooft ginn. So, ähm. De Ball ass vu war an den awer nach deen war awer net hei. War mer nicht ganz do ënnen. Nee, nee, hei war et net. Wo war et lo? Ah, do hannen ass en, ah, okay. Ah, nee! oh, fall nicht nochmal drauf. Und wieder baden. Eieiei, sinn ech erwähnt. So. Mussen awer dann hinner. Féiert kee Wee dann derlaanscht. Allez, komm, pack et! Nee! Hab net gepackt. Ech muss en anere Wee goen. Sou, net traureg si Spyro. Du kënns an eng aner Welt gläich. Mam Hëllef vum Ballonsfuerer. Sou. Ähm. So, da muss man einfach anescht virgoen do hei, oder? Net, dass ech komplett de falsche Wee gaange sinn, dat kann natierlech och sinn. Ech kann net, dass ech, dass ech selwer hei. Kann natierlech och ganz gutt sinn. Oi. Ah. Na, Kai ruf. Oh. Ah, das kann man aber kritt. So. Ah, do hannen ass de Ballonsbuer, do si mer do. Danke, dass du so viele Dracheneier zurückgebracht hast, Spyro. Gär geschitt, guer kee Problem. Wann s du dowéinst, wann s du dofir eis an eng aner Welt bréngs, ass alles an der Rei. Steig ein, wenn du bereit für die Monstermacherwelt bist. Möchtest du dorthin? Kloer. Monstermacher besuchen, na kloer. An ech spréngt em driwwer. Reisen nach Monstermacherwelt, dat kléngt jo scho mol no ganz ville Monster un. Ja, 3093 Diamanten hu mer gesammelt. Dat ass wierklech scho vill. Also dat kënnt dann ëmmer méi zesummen. Also wann s de zum eng esou e puer Stéck direkt, dat mécht net vill aus, mee wann s de dann dauernd sammels, da kënnt iergendwann eng Kéier déi grouss Zuel do zesummen. Wow, hei gesäit awer schonn richteg Düster aus hei. Kuck, kuckt iech mol den Küken do un. Da mol direkt gegrillt hei. Nach een. Chicken Wings. Oi, Elektromann hei. Äh, wann ech schon hei. So. Ah ja, okay, nächsten Draach, den haben wir da. Der Bruno. Nasty Nog macht unseren Sumpf zu einem elektrisch geladenen Schrottplatz. Dabei war es hier so schön. Das glaube ich gern. Mhm. So. So, den nächste Level, den heescht Hochlanddorf. Wéi gesot, wann der wëllt eppes kommentéieren, da kënnt der dat ganz gäre maachen. Ech stinn iech ëmmer zur Ried an zur Äntwert, wann der eng Fro hutt. Kënnt roueg an d'Kommentarer eppes schreiwen, zum Beispill ob der dat Spill och spillt oder Oder ob et iech gefält d'Spill insgesamt, wat iech nach gewënscht hätt beim Spill zum Beispill. Wow, wat hat deen do e riesen Elektroschocker do. Oh Freck. Déi si sou rieseg aus. Oh Freck. Ui, wat ass do nach fir een? Wow. Sack. Ah, do sinn, do sinn Diamanten dran. Ech hunn dat ni gesinn. Ech hunn elo geduecht, dat wier einfach näischt. Hey! Ah. Ah, Liewen, dat kann ech gutt gebrauchen. So, en Draach, nächsten Draach hei uewen. Wat ass dat? Den Claude. Vorsicht, Spyro! Hierzulande haben die Norks die Elektrizität entdeckt. Und die brennt ganz schön. Die Norks. Boah. Und dat huet den Spyro war e bëssen ze vill. Elektroschocks hei, alles mat elektresch hei op diesem Stage hei. Feier ginn elektresch, wat eng Kombinatioun. So, muss ich besser oppassen hei. So. Da geht dann futti. Ne. Ey! Ich hun mol gesinn am drun do. Ass nach een? Ah, okay. Kind. Ah, just nach kritt huet nämlich. Nee. Oh, laaft den. An ech hun awer direkt erwëscht. Ei, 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 ei. Gouf ech lo eiskal erwëscht do vun deem. Zum Elektroschocker. Wird geladen. So, aufpassen. Ah. Ja, muss ich schon méi oppassen, ne? Das ist schon Fir an Leveln do ass dat nach esou esou einfach do duerchlafen soen ech mol esou. Da geet dat net méi leider net méi esou, da muss ech scho e bësse méi oppassen hei. Ah! Oh nee, anesch. Sinn ze schnell, sinn ze schnell. Muss mir lues man. So. Zieh dir mol är Schuh of, soen ech mol. Ah, nee. So. Hat man awer gepackt. Gutt. Uff. Nächsten Draach, den Cyprin. Sehr gut, Spyro. Eines Tages kannst du allen Drachen von deinen spannenden Abenteuern erzählen. Oh ja, aber jetzt oh ja. will ich vor allem raus aus diesem mhm. Sumpf. Hm. Raus aus dem Sumpf, ja. Geht nicht. So, na, Leben. Top. Kann man immer gut gebrauchen. Dat. Oh nee, ech sinn ze stürmesch. Ech muss méi lues man. Méi gemelleg. Do sinn ech schon ëmsou frou, wann ech e Liewe kréien. So. Schlo so um drop. Nee, Mann. Klenge Fehler. Wo war mein Anker? So. Okay. Wou muss mer do hin? Ah, komesch. Da hei ware mer schonn, dat ass dat Komescht. Hei? Ah, do. Okay. Voilà. Geht doch. No skydiving. Wat heescht dat dann? Englesch sinn ech och net esou staark. Wou muss ech hei elo hin? Irgendeppes Klenges hunn ech wahrscheinlech nach vergiess. Muss man näischt Groussaarteges sinn. Ah, da liewen. Tipptopp. Och gutt. Iergend eng Dommheet hunn ech nach vergiess, denken ech. So. Si grad halt total iwwerleeën, wou muss ech hei hin nach, ne? Also das. Ah, nach Hause du, dann ass et zwar schon. Okay. Ah, hei war et am Eck verstoppt. Och gutt. So. So. Nach Hause. Hat mir och gepackt, do Level. Sou, dat hei war meng Folg vun Spyro United Trilogy. Wann iech de Video gefallen huet, da weist mer dat wannechgift mat engem Like oder abonnéiert mäi Kanal. Bis demnächst. Äddi.